Pero waray imposible han aton Ginoo, sumala han aton ginbasa, aton babaye, 12 ka tuig tala an dugo niya. Naubos na niya mga kayamanan, pero waray gud hiya maupay. Pero umabot ngani dida an iya pagtuo ha iya kalugaringon, amo ito tinuod na pagtuo, may-ada buhat. Kon ikaw, pananglitan ikaw, umabot ha imo nimo pagtuo na upayon ka pa han aton Ginoo, upod an pagpangamuyo, mabuligan ka han aton Ginoo. Maniniguro ka liwat ha imo kalugaringon. Ha ano na pamaagi? Pag-exercise ka, lakat-lakat bisan hinay-hinay. Lakat-lakat ko didi. Amo na iton hiya. Oh, mahinay, lakat-lakat. Labi na mangaro ka hin mga pag-ampo o mangaro ka hin bulig han aton Ginoo na, "Lord, tagai pa gad ako hin kahigayunan." Amo ito it gusto han aton Ginoo. Kay, maaram ba kita, te, siring ko pa man nga kanina na bulahan pa kita kay mga buhi pa kita. Kay kon umabot na ngani an panahon na kuhaon na han Diyos an aton kinabuhi, bisan ano naton pagpangamuyo, diri na kita. Kay ano? Sumala pa dinhi Hebreohanon kapitulo 9, bersikulo 27. Didi naton makikita, te, na medyo an tawo ngani, kon kuhaon na hiya han aton Ginoo, waray na gud hiya paglaom. Adi man. Hebreohanon 9:27, nasiring an pulong han aton Ginoo. Maingon nga an tawo ginabut-an nga mamatay sa makausara ug tapos niana mao an hukom. Ano kuno? An tawo ginabut-an na mamatay sa makausa. Kahuman niana, mao na an hukom. Ibig sabihin, once gani na ikaw, ako, kita, kuhaon na kita han aton Ginoo, waray na iba naton na pwede naton mahimo, kundi amo na gud la an pag-atubang hukmanan ni Cristo. Ug paghuhukman kita, sumala han aton mga nabuhat, maupay man o maraot. Amo ito na usa nga rason na kay ano, yana nabuhi pa kita, ginpapahinumduman kita han aton Ginoo na an aton mga kakulangon, an aton mga kalapasan, labi na ha aton mga batan-on pa kita na medyo waray pa kita panahon pag-alagad han aton Ginoo, aton adto hiya paghinulsulan. Mangaro pasaylo. Mangaro kita hin pasaylo na, "Lord, hadto, an batan-on pa ako, baskog pa ako, waray ako panahon ha imo, pero kon tagaan la nimo ako hin panahon yana, Ginoo, mag-aalagad gud ako ha imo." Kay usahay, gingagamit kasi iton han aton Ginoo, iton mga pamaagi na mga balatian, mga problema, para kita maka-realize kita han aton mga kakulangon ba. Kay amo man lagi ini it usahay an tawo lagi, kay amo man ini an tawo dinhi ha kalibutan, waray man gud kita sinisiring na, tawag ito, ito na bagat kakuntintuhan. O waray kita nga, waray ba kita, iton ba na, kun ano-ano na la naton nahihimo na rason ba? O, di ba? So, amo iton hiya, te. Pag-abot na han time na kuhaon kita han aton Ginoo, diri pwede na siring pa man ngani an nabilin na buhi, maghimo la hin mga pangadyi, talwas kita, diri pwede. Kay ano? Sumala pa han Baraan nga Kasuratan, sumala han aton ginisgutan, kahuman han aton kamatayon, maatubang na kita hukmanan ni Cristo. Og